no ces kuv niag thaub wb yuav pais yuav ntsis khoom coj los siv na yom. Wb mus tag laj Meskas os, wb mus tag laj Meskas, wb yuav ntsis khoom coj los ua rau nws ua nws cov chiv na. Txog na koj yuav cas pom lawv muaj qhob noom ntxim qab luaj li os, lawv muaj cake, lawv muaj cov me cov loj los muaj tag, lawv muaj cookie, pom ntau yam yus xav noj, ntau yam yus nqhis kawg tiam sis mas lub niag caij no ces ho noj tsis tshua laib lawm, ces mus ncig ua si. Lub caij no mas pom lawv muag nqaij ntau tiam sis kim kawg. Ces ho yuav txog Thanksgiving thiab ces lawv muag cov khoom uas coj los noj xyaw turkey lawm na. Es xav xav ces tias yuav ob pob nyuv ntxwm coj los ua noj no ces khaws tau ob pob nyuv ntxwm. Ho tias cov no yog cov nws yuav coj los ua chiv no ces wb mus saib nws tias ntau ntau tsis yuav, yuav ob pob me me ais xwb. No ces wb kuj khaws ob pob me me ais li no rau qhov nws tias nws siv ib pob xwb. Kuv tias koj siv ib pob yog kuv mam noj peb pob xwb mas. Ces wb yuav qhov no xwb os, ces nws yuav tau phom noj, nws tias yuav los ua chiv ces yuav pob noj xwb. Ces wb yuav me me ais ces wb ho los saib txiv tsawb. Txiv tsawb los zoo nkauj kawg tiam sis mas yuav me me ais los noj, noj tas mam mus yuav dua. Ces poom tshuaj no ces poom kuv yuav coj los pleev kuv ob txhais ceg uas kub hnyiab no na, es pleev tag rau seb puas zoo. Yog zoo no los mam mus yuav dua. Ces ho tias nqhis coffee thiab no thiab tiag.